crni slez, još neka imena, veliki slez, šumski slez, sliz slezovača, planinski sliz, gušija trava, purja trava, divlji slez, sitna slezovača, ljubičasta slezovača, oštrolisni slez. Sitnolisni slez raste uz ograde, rubove puteva, u stare zidove i prisoje, ali samo u neposrednoj blizini naselja. Ako naiđemo katkada na njega daleko od naselja, sigurno je da je tu nekada bio neki majur ili kuća. Velikolisni i druge podvrste većinom nalazimo u povrtnjacima i cvetnjacima i jedan i drugi imaju listove, cvetove i stabljike, sluzave i sadrže tanin. Sitnolistni slez je puzav, a na nastavku podanka drvenast, ima okrugle nazupčene listove sa dugom peteljkom i male ljubičaste do svetlo ružičaste cvetove. Okruglasti plod izgleda kao mali okrugli sir, ima vrlo malo seoske djece koja nisu jela ili se nisu igrala sa njegovim plodovima. Kako pri sušenju izgubi sluz, valja slez koristiti čim je svežiji, međutim i suhih slez je još uvijek dovoljno lekovit. Čaj od crnog sleza pre svega pomaže kod upale sluznica u organizmu, gastritisa, upale sluznice mehura, crevnih i želudačnih kanala, usne šupljine, kao i kod čira na želucu i crevima. U tom slučaju možemo pripremiti supu od lišća crnog sleza i ječma. Najpre skuvamo ječam i kada se ohladi dodamo listova crnog sleza. Također ga možemo toplo preporučiti kod plućnog i bronhijalnog katara, kašlja i jake promuklosti, kao i pri upali uha, krajnika i suvih usta. Da ne uništimo sluz u crnom slezu, ostavimo ga tokom noći u hladnoj vodi, sljedeći dan malo zagrejemo i gutljaj po gutljaj pijemo 2 do 3 šoljice. Čak i kod tvrdokornog i gotovo neizlečivog plućnog emfizema, koji za posljedicu ima teško disanje, crni slez dovodi do izlečenja. Dnevno pijemo najmanje 3 šoljice čaja, kao što je već rečeno, a noću odsjeđene i zagrejane listove i cvetove u obliku obloga stavljamo na prsni koš. Izvrsne rezultate daju kupke i oblozi za oči s mlakim čajem od crnog sleza kod rijetkih nastupa sušenja očiju koji obolele čine bespomoćnim. Kod svrabljivih i bolnih alergija na licu, umivanje mlakim čajem crnog sleza deluje blagotvorno. Za vanjsku primjenu koristimo crni slez za lečenje rana, čireva, odnosno oteklih ruku i nogu kada je to posljedica preloma ili upale vena. U tim slučajevima primjenjujemo kupke za ruke i noge. Kupke od crnog sleza su posebno dobre kod slomljenog gležnja, kad je noga stalno opterećena uslijed čega otiče. Natekle ranjene noge, čak i kad smo stari, ne moramo imati, i tu pomažu kupke od crnog sleza i svežih listova trpuca. Dovoljno je da ove posljednje dobro oprane i još vlažne stavimo na otvorenu ranu. Rana zacijeli preko noći i više se ne otvara, čak i ako je stara 10 do 15 godina ili još i više. Ako patite zbog takve otvorene rane, poslušajte moj savjet, stavite listove trpuca, to jest bokvice. Začudit ćete se kako će rana brzo zaceliti, i dok čitate ove redove ne mislite tu gospođa Treben preteruje. Sve to mogu samo potvrditi svojim posljednjim iskustvima. Sada ću vam ispričati priču koja zvuči čudno, pa je ipak istinita. Zaista je iznenađujuće što sve može ta mala biljka, puzava lekovita biljka. Jednog sam dana
sedjela sama za ručkom u lincu. Pridružila mi se neka gospođa i u razgovoru sam saznala da je jako zabrinuta za muža koji je u određenim razmacima morao ići ponovo u bolnicu i koji je već sad gubio glas. Lekari su izbjegavali odgovor na njena pitanja, a ona se ipak pribojavala da je riječ o raku na grlu. Nemojte izgubiti hrabrost, rekla sam, pokušajte sa lekovitim biljem. Ta imamo dobri crni slez koji pomaže kod upala grla. Dnevno s njegovim čajem češće grgljamo i uz to noću stavljamo tople kašaste obloge od čajnog taloga pomešanog sa ječmenim brašnom. To se dogodilo jednog četvrtka. Za stolom smo se sprijateljile i razmenile adrese. Sljedeće me nedelje u sredu nazvala: Anđeo čuvar me poslao za vaš stol. Mom je mužu već bolje. Postupili smo tačno kako ste rekli. Imam kćerku doktora koja živi u Beču. Obavestila sam je o svojoj namjeri da oca iz bolnice odvedem kući i pokušam lečenje sa lekovitim biljem. Ako te to smiruje, mama, napravi tako, kazala je. Na kraju sam razgovarala i sa našim doktorom koji je mislio isto. On načalno nije bio protiv lekovitog bilja, tako sam muža dovela kući, grgljao je i stavljala sam mu tople obloge na vrat. Nakon nekoliko dana povrati mu se glas. Nedjelju dana kasnije ponovo me nazvala. Moj se muž oporavlja i nada se da će uskoro ponovo moći predavati. Željela bih vam još samo prenijeti šta mi je rekao doktor kad sam mu sve ispričala. Ta žena zaslužuje zlatnu medalju. Naš dobri crni slez ne leči samo upale grla, već i zloćudna obolenja grla. U takvim slučajevima preko noći stavimo za dnevno potrebnu količinu crni slez u 2,5 litre vode. Na 1/4 litre vode uzmemo 1 vrhom punu čajnu kašikicu bilja. Ujutro to malo zagrijemo i ulijemo u termos bocu, ispranu vrućom vodom. Tokom dana popijemo u gutljajima 4 šoljice čaja, a ostalo koristimo za grgljanje. Ako imamo suha usta, ždrelo nos, što u bolesnika često izaziva nervozu, grgljamo i ispiramo također više puta dnevno sa čajem crnog sleza. Ispiranje i oblozi sa tim čajem uspješno se koristi kod suvih očiju. Slez čije stanište uglavnom je oko seoskih gospodarstava danas se sve više potiskuje. U želji da se unište vlaga i prljavština i da kuća izvana lijepo izgleda, naprave se oko kuće betonske staze ili se prostor oko oluka poploča. Na taj način sve više nestaje ovaj veliki prijatelj ljudi, za čije postojanje se Bogu ne možemo dovoljno zahvaliti. Način upotrebe: priprema čaja: stavljamo samo hladnu vodu, 1 vrhom punu kašičicu bilja na 1/4 litre vode, ostavimo da odstoji preko noći, ujutro malo podgrijemo kupke za ruke i noge, vrhom pune 2 šake crnog sleza, ostavimo tokom noći u 5-liternoj posudi sa hladnom vodom. Sljedeći dan sve zajedno zagrijemo na temperaturi koju možemo podnijeti. Vrijeme kupanja u toj kupki je 20 minuta, a kupku ponovo zagrijanu možemo koristiti još 2 puta. Oblozi: čajni talog s malo vode, lagano zagrijemo, pomiješamo u kašu zajedno sa ječmenim brašnom, namažemo na lanenu krpu i još toplo položimo na obolelo mjesto.
Ovo je iz knjige Marije Treben, Zdravlje iz Božje apoteke. Želim vam svima dobro zdravlje, veliki pozdrav.